Bašćanska ploča. Az v ime Oca i Sina i Svetago Duha. Az opat držiha, pisah se o ledine, juže da Zvanimir, kralj hrvatski, v dni svoje v Svetuju Luciju. I svedomi, župan Desimira Krbave, Mratin v lice, pribineža posal vinodole, jako v otoce. Da iže to poreče, klni Bog i 12 apostola i 4 evanjelisti i svetaja Lucija. Amen. Da iže zde živet, moli za nje Boga. Az opat dobrovit, zdah crekav siju i svojeju bratiju z devetiju, v dni kneza Kosmata obladajuča go suh krajinu, i bješe v ti dni Mikula v otočci s Svetuju Luciju v jedino.